Muzyczna kartka z kalendarza. 20 maj. Zapraszam. 20 maja 1943 roku w Cerino San Marco urodził się Albano Carisi, włoski piosenkarz i aktor. Przez większość swojej kariery występował wraz ze swoją żoną Rominą Power. No i wylansowali bardzo, bardzo wiele przebojów. Jako ciekawostkę podam, że wszyscy myślą, że festiwal w San Remo to oni tak wygrywali co roku. Otóż festiwal w San Remo Albano i Romina Power wygrali tylko raz. I było to w roku 1984. Zaśpiewali wtedy piosenkę Ci Sarà. Miejsce drugie zajęli rok wcześniej piosenką Felicita. Parę razy jeszcze zajmowali miejsce trzecie. Maja 1944 roku w Sheffield urodził się Joe Cocker, właściwie John Robert Cocker. Piosenkarz rockowy, popowy, laureat wielu nagród, w tym nagrody Grammy. Znalazł się na liście czasopisma Rolling Stones wśród 100 najlepszych wokalistów. Za zasługi dla muzyki został oznaczony w 2007 roku orderem Imperium Brytyjskiego. Zmarł 22 grudnia 2014 roku w Crawford. 20 maja 1946 roku w El Centro w stanie Kalifornia urodziła się Cher, właściwie Sherilyn Sarkisian. Piosenkarka, aktorka, pisarka, biznesmenka, tancerka, projektantka mody, modelka, filantropka, producentka muzyczna, autorka tekstów i prezenterka telewizyjna. Jest określana jako bogini popu. Maja 1955 roku w Bielsku Białej urodził się Zbigniew Antoni Preissner, kompozytor muzyki filmowej oraz teatralnej, znany przede wszystkim ze współpracy z Krzysztofem Kieślowskim. Jest także producentem muzycznym. Jest członkiem Francuskiej Akademii Sztuki i Techniki Filmowej. 20 maja 2012 roku w Londynie zmarł na raka okrężnicy Robin Gibb. Urodził się jako Robin Hugh Gibb 22 grudnia 1949 roku w Dallas. Był jednym z trzech braci tworzących zespół Bee Gees. I to by było tyle, jeżeli chodzi o dzień 20 maja. Dziękuję bardzo i zapraszam na dni następne.